Ai, Aluna, Bunga. Nangniw ni, nangniw tuang vacation ni luaina, nangniw Delhi hang kandih bai hang nangniw school ni kuda dat pun the, kummei zaeng khou ruina. Nangniw tuang chaengluan khou Ravguangc rui nang khou lou khang, gaeklou khang, Ravguangc khou kalum khou, nangniw thuan, khwan zing thu nangniw kumna, npui kana nei tei kumna patlouna, nangniw tuang college hang tei kumna ta dat pun the, kumna sini Ravguangc ruina nangniw ta chaeng zaylouna, gaeklou tan tan khang, Ravguangc khou kalum khou. Amen. Pui ni, nang salou nimei tuang nai tu ni kumna, ngana pang khou kadilou nimei lat nai tu ni kumna kadilou tho. Gay the, nang kai punpui npu masei sing gay the, kumna nangniw vacation hei gayna kumna aniw bam chamlou the, kumna thuan thu nangniw hei nangniw bam ta dat ni the, mi zaeng khou ruina, npui swmei khatni npu swmei anei pa thu ruina, kumna lat katin hei kumna katiulou ni the, nangniw bammei bam khou tei bam suina bam o, asei aniw kalummei ganv latlou kummei ti kumna nangniw kaganv rey pana, kalummei tuang ganv hei, kalummei tuang ganv hei rey pana kalum tan tan bam o, npu anei bam a sini, kumna nangniw rik chamna bammei tuang duang guay khou ni, Ravguangc khou sinlouna, karam ranvna ta gu ro, kumna nangniw ningmei tei tang puni, kumna npu anei ni, nsuan bam khwan sini kalumlou tan tan bam puni the, twmei tini kumna salou ni the, kumna nangniw tat bam bammei bam khou tei ravkai ni ta suina ta ro, nangniw tuang thau tan suina tan o, kumna latpiumei na, ravchaptatmei na tuang kheiliak khatni, ringngammei na nunc di, ringngammei na nunc swna, lungna bam suina bam ta ro, twmei tei, npu anei pa thu ruina kumna, duina na, mi tuang lat hei katiuloumei tuang the, nangniw ningtow ta, tana, ta tho, twmei tei saloumei tuang the, thungc ku the. Nangniw thuan zaeng tan nimei thu zip zayna zip gay la khang sw khou. Mi kai tuang family hei, kumna ravchaptatmei family the, salvation phangmei family the, kapu ruina worship zaylou the, kapui ni, ringbam la towmei tuang pui swm zaeng rui, se, kana nunc guay chamlou the, kumna, outside thang, Delhi thang, tw khou, Mumbai tw khou, kana nunc guay, direct cham ta bam the, mei tuang sin the. Hello. Aluna. Abungc kaniw guay bam gay dai cho? Nangniw tuang study hostel kaniw bam gay dai cho, Ravguangc ruina nangniw khou. Khou louna bam de ni. Meic guayna khwan ni chu ni e, meic guayna khwan ni chu ni e, loudspeaker khou lou o. Aluna, Abungc, nangniw guay bam gay dai cho? Nangniw khwan swna ai ni neilou e, tiki ai nangniw khou cham khatna tithaylou nina ai phone sw guang tuang e. Ai sa pary tei nangniw lungning kabiuna, nangniw khou neilou makmei tuang, zaengsimei tuang nai riu tiki ai meic lat bammei nangniw khou kadilou mak thani nuh makpui zaeng khou ruina ai kumna phone sw guang tuang e kumna, aniu rui nzianmei nampui khatni, aniu rui nzianmei nampui hei kandih mbaanv patlouna kumna, akan the twmei tuang cham tei salou ni nangniw khou phone sw guang tuang e. Kamei tei, accidentally kumna kading ruina, Ravguangc ruina kata kumna, kage nai twna kata kumna, laathoulou kan tuang the twmei tei kumna aniu lou khang ti the kamei kakhang sina thu bammei tuang thu mak khe. Mic ti la. Lung gay lung rio. Kai pui pui guay. Kabam guay ni Ravguangc rui ning gaymei, gayranmei plan nai tina khwan the na ning lou Ravguangc guay na. Kum si cheng si de bam tho. Oh, hello, chu dai. Arrangement no bang. Oh, chu dai, chu dai. Ang khat, aniu lungning khou tei kabiuna. zaeng sina bamna bam khang mak ge. Ravguangc tuang lat khou rui ni salou e cho, aniu neihla zaeng gayna bam o twna kumna saloumei tei aniu rymlou kai puni, aman kai puni, Ravguangc rui na aniu khou tiiloumei tuang masutmei, neihla zaeng gaymei tei aniu khou akai kakhun khou thu kumna, rav ta ni thaymei kakhun swna ni akai ta lung bammei ni, nangniw khang ni the, akai kakhun khou Ravguangc rui na swmloumei ringh bam tei kumna naina lung bam tuang di the. Kummei zaeng khou rui na nangniw khang ta kapaengc kazaeng bam ni, ai aniu bam bam baina bam sini, na khat mana khat aniu tingkauh guangcdic khou Ravguangc rui tuang, ringh amei tuang guang bam paeng khou nangpui ta ni aniu ariu dat puni twmei tuang masutmei gaymei tei nai lana aniu neihlouna bam khou twmei ta ai kumna nangniw khou kadilou ni e. Kumna nangniw tuang study career khou tabui tuang khou nangniw ngai makmei tuang, pakmei tuang swna kum bam bam rio. Ravguangc khou aniu neihloumei tei rui na padik lana, Ravguangc tuang hym khou tei aniu lungcdauhna aniu tuang taanv duan ni the. Aniu success swna ni guangmei ta ai nangniw swna ni kumna khwanna bam puni the. Kumna ai phone la kai mak khou, nangniw khang ni ai kalumlou ni e. Meic guayna akhwan sw e thei kalum khou. Amen. Thuanc ku the, mei the aniu tuang